بخير الأبرار. رحل الصديق عن الدار في صحبة خير الأبرار. صلوات الله تباركه، صلوات الله تباركه، ملأ الدنيا بالأنوار. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. الهجرة رحلة هادينا، حمل الإسلام لنا دينا. فسلام الله على الهادي، والكون يردد آمينا. Yang saya hormati Bapak Ibu tuan rumah, Bapak Sahari dan Ibu Fatmiatun sekeluarga, serta ibu-ibu undangan yang berbahagia. اللهم صل وسلم وبارك عليه. مرحبا، مرحبا يا نور عيني. مرحبا، مرحبا جد الحسين. مرحبا، مرحبا، أهلا وسهلا. مرحبا، مرحبا يا خير داعي. مرحبا. الله تكفل يحميه ولي. Dhâddhi kaulâ hormat dâ' ka ponapa niyat bhâghussa Bapak Sahari sakeluarga sè samangkèn mabâdâ acara tasyakkuran walimatus safar, walimah nèka jhâng-onjhângan, sè dâteng senneng, sè mangkat senneng, safar nèka orèng sè mangkadhâ bepergian alakowa hajji bân umroh, mandhâr dhâddhiyâ kasalameddhân, kalancaran, kasampornaan, mabrur bân mabruroh. Amin. Allahumma. Para rabu, para ajunan, ka'dinto niyat ngajhi hajji. Èngghi, Bu, ghi? Anapa ma' bânnya' orèng lakè' bân binè' berbondong-bondong ingin pergi haji? Jangan pes-tepes, haji. Enggak boleh, ada tasdidnya. Haji. Abhâreng. Ulang. Al-hajju, dhinèng kawâjibhânna orèng mangkat haj. Fi sabilillah, è dâlem jhâlânna Ghustè. Syaratna namong sèttong, manistata'a, mampu, mampu abâ'na sehat, raga jiwana bârâs lahir batin, wajib mangkat. وبسر القوم الأسرار، وبسر